Hoffedion fi ydi sandpwynt codi pais ar ôl piso. Ti'n gallu deud hynna? Ond dwi wedi cael dweud hynna. O reit ta, os eisiau fwy addas, o'n i'n mynd ar ôl ar diwedd y gan yw'r geiniog. O, ne. Ie, ond meddwl bod ti'n gorfod talu am bob peth yna traffath ynddo. O. Ie. Be amdano ti, beth yw'n hoffi diom di? Dwi'n hoffi llwyth dyn diog. Llwyth dyn diog, ie. Ie, mae gynnu fi, dwi'n hoffi cario llwyth dyn diog. Eog iawn. Bob peth, ie. Ar unwaith. Dim eisiau gwneud dau trip. Sy'n mynd gwaith, mae'n pan sy'n mynd o'r car, mae'n mynd o'r siopa, so mae pob bag yn dwylo di. Un ar bob bus. Un ar bob bus, ie. Fel lang. Beth ydy dy swydd bresennol? Swydd bresennol pa un, mae gen i nifer o swyddi. Dwi'n gweithio rhan amser i menter iaith Flint ar exam fel swyddog datblygu, ond dwi hefyd yn perfformio ac yn gwneud lot o jobsys gwahanol. Dwi'n hefyd yn athro, so mae'n lot o wahanol swyddi. So pa un wyt ti eisiau? Be dan y ti? Sawl swydd gen ti? Dim ond un. Mae gen i un swydd fel swyddog datblygu yn menter iaith. Ond beth ti'n gwneud cynt? O'n i'n athrawes cynt yn gweithio yng Nghaer. Yng Nghaer? Dim lot o galw am y Cymraeg yn Nghaer? Na, dwi'n ddim lot o galw am y Cymraeg. Ti'n teimlo'n well rwan bod ti'n gallu ddefnyddio dy Gymraeg? Ynddi. O, cefndir fi, dwi'n dod o Ben Llŷn, lle does na ddim fath beth ac ysgol Saesneg, so mae pob ysgol yn ysgol Cymraeg. A dyna peth da. Oedd yn dewis. Dwi'n dod o pentre bach ym Mhen Llŷn ac oedd mam a dad yn rhedeg y siop. Digwydd bod o dad dad yn arbennig yn dod o Lloegr, o reiddiol, felly oedden ni'n siarad Saesneg adra, ond Cymraeg yn bob man arall yn cynnwys yn y siop. So, oedden ni'n cael Cymraeg trwy'r adeg a wedyn pan eisiau i tyfu fyny, eisiau i brifysgol, hyfforddi fel actor, wneud drama yn y brifysgol, wedyn eisiau lot o swyddi, lot o gweithio yn Cymraeg a Saesneg o gwmpas le. Eisiau nôl i ail hyfforddi pan eisiau teulu fel athro, fel ti, a wedyn eisiau lot o waith fel athro sy'n siarad Cymraeg, achos mae da ni'n brin dal i fod, wedi gyda'r ardal yma. A wedyn, rwan dwi'n ôl yn perfformio unwaith eto, yn y Gymraeg eto. Diddorol. Beth ydy dy gefndir personol ti, Ger? Dwi wedi mynd i ysgol Gymraeg yn Wrexham, ysgol Morgan Llwyd, a pan eisiau gadael yr ysgol, eisiau brifysgol lawr yn De Cymru, lle doedd neb yn siarad Cymraeg. A wedyn, wel, heblaw am un person, o'n i'n cael un ffrind. Na, o dau person, fi yn un arall. Gyda'i ffrind oedd yn siarad Cymraeg. Wedyn nes i graddio a nes i mynd i gweithio fel athrawes yng Nghaer. So o'n i yn tua 15 blwyddyn. A wedyn nes i penderfynu newid fy ngyrfa a dyma fi yn menter iaith Flint ar exam yn defnyddio fy Nghymraeg o'r diwedd. O, chwarae teg. Pa wyt ti'n mwynhau gweithio yn y Cymraeg? Reit, mae'n lot o dewis allan yma, wedi be dwi'n neud yn diddori bobl a plant, felly, ond os am lot o bobl sy'n gallu neud o yn y Gymraeg, felly, a deg dwi'n eisiau mwy o bobl neud o'n Gymraeg, neu fyddai allan o waith. Na, dyn ni eisiau mwy o bobl neud o'n Gymraeg. Ond hefyd dwi'n cael trefnu gweithgared a digwyddiadau efo'r menter iaith yn ynddo, so mae hynna'n meddwl bod ni'n cael creu lot o cyfleoedd i pobl eraill perfformio ac gweithio yn y Gymraeg. Dwi'n hoffi bod fi'n gallu siarad efo lot o bobl gwahanol mewn iaith eu hunain. Mae'n teimlo fel rhywbeth, fel greiddiau. Dyn ni'n cael magu ym pobl eraill sydd falle wedi colli hyder neu ddim yn cael y siawns i siarad tu allan i dosbarthiadau neu tu allan i'r gwaith neu bynnag. Gwaith os ydyn nhw fel athrawon Cymraeg neu bynnag. Ond mae'n neis cael cyfarthrebu a gweithio efo pobl sydd eisiau siarad Cymraeg. Maen nhw eisiau wneud o. Jyst ddim gorfod i neb i wneud dim byd. Mae jyst yn magu hyder a rhoi'r siawns i bobl wneud.